Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau tumu parau faufaʻa. E riro te mau taʻamotu i te faʻanaho e pae pahi nō te haʻamaitaʻi i te utaraʻa fereti, ʻua pūhara mai te pū hiʻopoʻaraʻa i te tereraʻa pahi i tāna mau faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi nei i mua i te mau pāpaʻi veʻa. E haere roa tātou i te fenua nō Raʻivavae atoʻa tātou nō te faʻahiti mai i te parau o te heiva tuʻaro tō Tuhaʻa Pae mā, taime atoʻa nō tātou e fāfā i te huru o teie faʻanahoraʻa, faʻatupuhia nō te onoraʻa o te taime, e tāmata tātou i te fāriʻi mai i te tāvana nō Raʻivavae, iā Bruno Flores, tei tīaʻi mai nei iā tātou i te fenua nō Raʻivavae. E i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Columbia i te fenua Marite, ʻua rave te tahi mau piahi i te hōʻē māʻimiraʻa i niʻa i te natiraʻa e vai nei i rotopū i te taʻata Tahiti e te moana, tā tātou ia e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Hōmā, terā mai nō tā tātou mau tumu parau faufaʻa nō teie pō, e ʻōmuaraʻa rā i tā tātou veʻa mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūhara mai te pū hiʻopoʻaraʻa nō te tereraʻa pahi i tāna mau ʻōpuaraʻa, tei pāpū tītauhia e tuatāpapa i te mau fifi e fārereihia ra e te mau fatu taiete nō te mau tere pahi i roto hoʻi ra i nā taʻamotu e pae, teie mai rā te mau pūʻohuraʻa hau atu a Rarahu Mahaʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa a Emma Mathieu. 20 pahi te ʻohipa ra i niʻa i te mau rēni o te mau taʻamotu, piri i te ʻāfaraʻa o rātou, hau i te 40 matahiti te faʻaʻohiparaʻahia, te fifi i teie mahana, ʻua tahito roa teie mau pahi, i manaʻo ai te fenua, e tūraʻi te mau fatu pahi ʻia faʻaʻāpī teie mau fauraʻo, nā roto i te tauturu o te faʻaʻoreraʻa tute. Financé à hauteur de 30% l'acquisition. ʻIa amohia te ʻōpuaraʻa o te hoʻoraʻa i te tahi pahi ʻāpī, e fānaʻo ʻoia e 30 i niʻa i te hānere o te tārifa tauturu moni nā te fenua. E i te mea ʻua faʻaotihia i roto i te rururaʻa a te mau faʻatere hau, ʻia vai noa te rāveʻa o te faʻatute ʻore i te fenua nō te hoʻoraʻa pahi ʻāpī i te matahiti. Nō te faʻaʻohipa teie faʻaʻoreraʻa tute, tītauhia e 6.5 miria nō te amo te haʻamāuʻaraʻa o nā pahi e pae, tae atu i te matahiti 2026, e ʻia maraʻa te rahiraʻa pahi, maraʻa atoʻa ia te nūmera te mau rave ʻohipa, e mai te mea ē ʻaita te tahi tuhaʻa haʻapiʻiraʻa i iritihia i te fenua nei, 21 taʻata tei fānaʻo i te pūtē tauturu nō te rave teie tau haʻapiʻiraʻa i te fenua Farāni. Le gouvernement a sollicité le Fonds d'intervention maritime auprès de l'État. ʻUa ani te hau fenua i te tauturu a te hau nui nō te amo te tahi pae o te mau haʻamāuʻaraʻa. Tōna auraʻa, ʻia amo teie ʻāfata tauturu horo moana a te hau metua, i te parau o te nohoraʻa, e te tahi moni tauturu i te mau ʻāvaʻe atoʻa, ei tautururaʻa iho ā i te oraraʻa i ʻō. Te fā, ʻia faʻaʻōhiehia tō rātou oraraʻa i Farāni, e ʻia hoʻi anaʻe mai i te fenua, ʻua roaʻa ia rātou i tā rātou parau tūʻite nō te pāina i tā tātou mau pahi. Et qui reprennent le commandement des navires polynésiens. Reva atu ā te tahi atoʻa haʻamaitaʻiraʻa manaʻohia i te fenua nō te mau fatu pahi atoʻa, rāveʻa ʻāpī tē faʻaʻohipahia i te ʻāvaʻe ʻātopa nō te faʻaʻōhie, e haʻamaitaʻi ia te parau nō te hāponoraʻa fereti e te utaraʻa horopātete. Terā e vaiiho tātou te parau nō te utaraʻa nō te faʻahiti mai i te parau nō te ture, ʻua faʻautuʻa te tiripuna e piti tīaʻi mau ʻāuri, e hōʻē taʻata mau ʻāuri nō Tātūtū, ʻua parihia te mau mūtoʻi tīaʻi i te faʻaōraʻa i te rāʻau taʻero, e te tahi atu mau tauihaʻa mai te hōʻē niuniu ʻāfaʻi parau i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū, nō te hōʻē mau ʻāuri, ʻua faʻautuʻa te tiripuna mai te 18 ʻāvaʻe tae atu i te 3 matahiti nō te feiā tīaʻi mau ʻāuri, iriti atoʻahia tō rātou tiʻaraʻa mā te ʻōpani ia rātou e ʻohipa faʻahou i roto i teie tōroʻa. I Raʻivavae, tē tāmau noa ra te heiva tuʻaro a tō Tuhaʻa Pae mā, mai tāpati mai ā tō Rurutu, Tupuaʻi, Rimatara e tō Rapa, i te ʻāmuiraʻa atu i te fenua nō Raʻivavae nō teie mau haʻuti, nō te onoraʻa o teie fārereiraʻa 11 tuʻaro tei tārenahia, te tuʻeraʻa pōpō, te vaʻa, te tuʻaro māʻohi, te motoraʻa, te pāʻiraʻa pōpō, e te vai atu ra. I teie mahana ʻua ʻitehia te pūai o terā e terā fenua nō te Tuhaʻa Pae, tā tātou ia atoʻa ia e tuatāpapa mai e tā tātou manihini i teie pō, nā Raʻivavae roa mai, ʻoia hoʻi te tāvana Bruno Flores, tā tātou fāriʻi mai nā roto i te rāveʻa o teie tau. Tāvana, ʻia ora na, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe iāʻu nei, te tahi aniraʻa iā ʻoe, aniraʻa poto noa, e aha tā ʻoe pūʻohuraʻa nō teie haʻuti tae roa mai i teie taime nei? ʻOia, tō te ao māʻohi ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi te fāriʻiraʻa i te rāveʻa. ʻOia mau e Vaitiare, nō te pūʻohu i te heiva tūʻaro e tupu i tō mātou fenua, e faʻahiahia roa. E faʻahiahia, tuʻuhia te pū o te feiā ʻāpī i mua roa i te faʻanahoraʻa o te heiva tūʻaro, e tā mātou e ʻoaʻoa maitaʻi, tā te nūnaʻa reva e ʻoaʻoa maitaʻi ra, te tupu maitaʻi ra te tāpū ʻohipa i tō mātou fenua, mai te tāpati mai ra, e ʻaita e haʻa, te tūtava noa ra i te mau tūʻaro atoʻa. Hia rā i teie mahana, tāvana, tātara mai na ʻoe, ʻo vai te fenua e maraʻa mai ra, e haru mai ra i te mau fetiʻa i roto i teie haʻutiraʻa? ʻAita e vai tau i te fenua, pono haʻavei, e vai te haere i mua. E, ia ʻoe hiʻo, tae mai teie mahana nei, ʻoaʻoa rahi tō ʻoutou te fāriʻiraʻa i te mau tiʻa hui mana nō te fenua nei, mai te faʻatere hau hoʻi ra nō te tūʻaro, nā reira atoʻa tō tātou nei député. ʻOia mau, ʻoia mau, tō tātou député ʻua hoʻi atu ia i te mahana nō ananahi ra, e tōna i haʻapae mai, tō tātou faʻatere hau nā hea mau te tae mai i roto pū ia mātou, tā mātou e ʻoaʻoa maitaʻi ra fāriʻi poupou iāna taeraʻa mai, i roto i te ʻōua ʻiritiraʻa i te heiva tūʻaro a te Tuhaʻa Pae, e ʻua tupu maitaʻi, tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ra i tō tātou faʻatere hau, te hau fenua, tauturu mai, te tāpū ʻohipa nō te feiā ʻāpī o te Tuhaʻa Pae. Te tahi atoʻa manaʻo hopeʻa tāvana ia ʻoe, te tahi pūʻohuraʻa, e aha te mea e nehenehe e tāpeʻa mai, e nehenehe atoʻa e faʻaʻāpī ānei i teie mau haʻuti? E tā te manaʻo pūʻohu, manaʻo haʻamāuruuru hoʻi, haʻamāuruuru i nā fenua toʻomaha, tē tae mai nei tō mātou fenua, e te haʻafaufaʻaraʻa tātou i te parau o te feiā ʻāpī, e JO tē nā mātou, ʻo te tā ʻoutou, e JO tē nā te Tuhaʻa Pae. Tā mātou e ʻoaʻoa maitaʻi ra, e ʻia tupu maitaʻi te tāpū ʻohipa, tae atu i te hopeʻa, nō reira māuruuru maitaʻi tātou pāʻatoʻa, tō te hau fenua, tō Raʻiātea, tō te Tuhaʻa Pae, i roto i te tāpū ʻohipa nō te feiā ʻāpī nā mua roa. Bruno Flores, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa mai Raʻiātea roa mai, te tāvana nō Raʻiātea i te pāhonoraʻa mai, ʻānege faʻahou tō ʻoutou e Raʻiātea mā. I te pae o te haʻapiʻiraʻa, 180 rave ʻohipa te hau te auraʻa ia, haʻapiʻi tamariʻi, pāpaʻi parau, raʻatira fare haʻapiʻiraʻa, e rau atu te mau tiʻaraʻa, rātou tei fāriʻihia i teie poʻipoʻi nei nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa e piri mai ra. Rotopū ia rātou, rave rahi mau tamariʻi nō te fenua nei, ʻua tonohia atu rātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e tuarua i Tahiti e i roto atoʻa i te mau taʻamotu, teie mai rā te mau tātararaʻa a Mere Teato e ʻo Valentine Vassel. Fārerei mātāmua roa teie nō nā 180 rave ʻohipa nō te haʻapiʻiraʻa haʻatumuhia teie matahiti. Nō te faʻatere hau e taime faufaʻa teie. Nō te haʻamāramarama ia rātou i niʻa i te tereraʻa, te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa i niʻa i tō tātou nei fenua. Tē vai atoʻa ra i roto pū ia rātou, tā tātou iho ā mau tamariʻi, i manuia i teie tataʻuraʻa, e ʻua faʻatumu roa hia e rātou, nō te reira rātou i haere mai ai, nō teie nei rururaʻa mātāmua roa hau te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. Hope tō māua ʻoaʻoa i te tereraʻa mai ʻō nei. Tāʻu i tāpeʻa maitaʻi i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi nā mātou e tāvini i te uʻi ʻāpī nō Pōrīnetia. I roto i tā mātou pū faʻauʻi māʻohi tē vai ra te haʻapiʻiraʻa tōroʻa hāmaniraʻa tauihaʻa rāʻau, hōʻē noa ʻohipa tāʻu e tīaʻi ra, ʻia fārerei i te mau piahi e tōʻu mau hoa rave ʻohipa. Tē rū nei au nō te haʻamata i te ʻohipa. De découvrir. E ʻia au i te motu e te mau tama tā rātou e tiʻaʻau, haʻamāramarama atoʻahia teie mau rave ʻohipa i niʻa i te faufaʻa, ʻia haʻatano i tā rātou faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa. Nō rātou, taime faufaʻa roa teie, taime teie nō te haʻapāpū te tereraʻa ʻohipa nō te matahiti haʻapiʻiraʻa, i tōʻu faʻaroʻo noa ra, ʻua au maitaʻi te mau rave ʻohipa i te vauvauraʻa a Jacques Vernaudon, i niʻa i te haʻaparareraʻa e te taʻaʻēraʻa o te mau reo. Tē tīaʻi vave ra rātou i te haʻapiʻi i te toeʻa o te mau vauvauraʻa teie mahana. ʻUa rau te mau reo i ʻō nei, mea faʻahiahia roa nōʻu, mahana piti ïa vau e fārerei ai i tāʻu mau piahi. ʻOhipa e piti roa nō te ʻāparauraʻa, e ʻere i te ʻohipa ʻōhie terā rā, e riro atoʻa te reira ei faʻaʻanaʻanataeraʻa. ʻUa haʻapiʻi au i te taʻo Marteau e parauhia i ʻō nei e Hāmara. E tiʻa iho ā ʻia faʻaravaʻi ʻāmui mātou i te mau piahi, ʻia ʻōpere tātaʻitahi tātou i tō tātou ʻaravihi, nō te mea tē vai ra. E tiʻa e rave atoʻa te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. I te mahana 23 nō ʻātete e haʻamata te haʻapiʻiraʻa nō te tuatahi. I te mahana 3, te tuarua ïa. Terā i faʻahaʻamanaʻoraʻa monirē 12 nō ʻātete te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ïa nō te mau ʻorometua, ʻāreʻa rā mahana 2, 13 nō ʻātete, i reira e fāriʻihia ai tā tātou mau tamariʻi. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, parau ʻoaʻoa nō tātou, 67 tamariʻi māʻohi tei manuia i tā rātou tataʻuraʻa CAPES e te CAPLP i te fenua nei, nūmera faʻahiahia ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 38 noa o rātou tei manuia, muri aʻe te faʻaotiraʻa a te pū tihepuраʻa o te fenua DGRH, e vaʻu hau o teie mau tamariʻi, haʻatumuhia i te fenua Farāni nō te tau haʻapiʻipiʻiraʻa, faʻaotiraʻa o tei ʻore i māuruuruhia ra e rātou. Tei mai ra te pāhonoraʻa a te faʻatere hau Roni Teripaia e ʻo Thierry Tere te faʻatere nō te mau pū ʻohipa haʻapiʻiraʻa. ʻIa vaiiho noa tā tātou nei mau tamariʻi i ʻō nei, nō te mea tē vai ra te parahiraʻa, e te mau taʻa ra nō te aha rātou e taui i te taime hopeʻa. ʻAita roa atu vau e tuʻu, nō te mea ʻaita roa atu tēnā faʻanahoraʻa e tano. E tiʻa ia tātou te faʻatereraʻa hau fenua, e tano atu te ʻāpoʻoraʻa rahi, pauroa te mau tiʻamana o teie nei fenua, e aro. C'est un concours national, concours national. E tataʻuraʻa teie nā te hau, tōna auraʻa nā te pū a te DGRH e faʻaoti-ihia teie mau piahi e haere ai. E pāhonoraʻa atoʻa i te mau aniraʻa, tē vai ra te tahi mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, e ʻaita e ʻorometua haʻapiʻi faʻahou. Nō reira, tēnā mau piahi i tonohia i ʻō nō tā rātou tau haʻapaʻariraʻa. ʻUa tupu te tītiʻaraʻa mātāmua te piti, tei tupu i napō ra. E ʻua faʻaotihia e faʻatupu ia rātou i te fenua Farāni nō tā rātou tau haʻapaʻariraʻa. Muri mai, nehenehe tā rātou e ani e hoʻi mai i te fenua nei, mai te peu tē vai ra te parahiraʻa. ʻIa ʻore rātou ʻia reva, e haʻafaufaʻa-ʻore-hia teie tataʻuraʻa tā rātou i manuia. E nō te pūʻoiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī, ʻiriti atoʻa tātou i tā tātou nei ʻāpī nō te Heiva Tuʻaro Nui. E i teie pō e faʻahiti mai tātou i te parau o Teuraitereʻi Tupaia, ʻaito nō te taora ʻōmore, nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa ʻua tāmata e tītau i te taiʻo maitaʻi roa e toru taime, ʻaita rā i manuia mai. Tōna parau tātarahia mai nō tātou i teie pō e Andy Ebb, Zeynep Hanashi, i niʻa i te mau hōhoʻa a TVA AFP. 20 miniti maʻiri i te hora 10 i te pō te haʻamataraʻa te taoraraʻa ʻōmore. ʻUa hinaʻaro te mau tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te haʻamāʻonaraʻa, e mātaʻitaʻi ʻāmui ia Teura Tupaia, e nō te haʻafaʻaitoitoraʻa iāna. E mea au e hoʻi ia ʻāmui mātou nō te hiʻo iāna e taora tāna, nā hea parau nei tāna. E nehenehe e manuia ʻōna? Mai te peu e nehenehe ʻōna e ʻamu mai te tahi médaille, mea au atoʻa ia. Entièrement confiance en lui et je sais qu'il va faire quelque chose de grandiose, encore plus grandiose que ce qu'il fait déjà actuellement. Tītauhia ʻo Teura e taora tāna ʻōmore, 86 mētera te ātea, nō te tāpae i roto i te tuhaʻa hopeʻa. E tāpeʻa-noa-hia mai, nā 12 māʻona maitaʻi roa aʻe. Noa atu tōna ʻanaʻanatae rahi, ʻaita tōna rima pēpē i faʻaʻōhie noa aʻe te tataʻuraʻa, e inaha, ʻua ʻamu ʻōna te rēni ʻōna taoraraʻa mātāmua e piti, ʻāreʻa te toru, ʻaita atoʻa i manuia mai. Mau pēpē mai te o tōna rima, e te rāveʻa mai terā hoʻi ia. Hoʻi ia fāriʻi. ʻAita ʻōna e manuia, ʻaita roa atu ʻōna e manuia, ʻua oti hoʻi ia tōna tau. C'est un champion légendaire et voilà, c'est partie remise. Il y a les Jeux de 2028, les Jeux de 2032, voilà. Te mea pāpū, ʻoia te taʻata mātāmua roa nō Tahiti nō te haʻamāʻonaraʻa i roto i te Heiva Tuʻaro Nui. Tei iāna ra te tiʻaraʻa pae nō te ao e tāna taora faitohia 86 mētera te ātea, ʻua hemo atoʻa iāna te taiʻo nō Farāni, e ʻua haru ʻoia te tiʻaraʻa pae nō ʻEuropa te ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, e tiʻaraʻa faito faʻahiahia roa nō teie tamariʻi nō Tahiti. Terā, ʻia hiʻo mai tātou i te tāpura o te mau fetiʻa nō teie taime nei, tē mau nei te fenua Farāni i te tiʻaraʻa maha i muri i te fenua Marite, i te tiʻaraʻa mātāmua, te fenua Taina i te piti o te tiʻaraʻa, e te fenua Australia i niʻa i te tiʻaraʻa toru, ʻia ʻāmuihia ra te fetiʻa tō Farāni, 48 fetiʻa i te taʻatoʻaraʻa, 13 rā e mau fetiʻa pirū ia. E niʻa atoʻa i teie hōhoʻa e ʻōpani roa ai tātou i teie ʻāpī Heiva Tuʻaro Nui. Terā, e nō teie taime tē ui ra paha ʻoutou te tahi tumu parau nā tātou nō teie pō, nāfea i te faʻanaho i te hōʻē oraraʻa maitaʻi i roto i te hōʻē ʻoire, punaʻau ia, te ʻoire māʻitihia nō teie hiʻopoʻaraʻa a te Hau ʻĀmui, tei pāpū 11 ʻoire tei māʻitihia mai iā Vancouver i te fenua Tanata, ʻaore iā Quito Medellín i te fenua ʻEtuatoria, e tē vai atu ra, tē fā ra, ʻia tuʻuhia te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira, hei manumanu tahi i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. ʻA hiʻo mai. Nō teie ʻōpuaraʻa Quality of Life, ʻua tae roa te manaʻo o te Hau ʻĀmui i te tāpeʻa mai i te ʻoire nō Punaʻau ia. E rāveʻa teie nō te hiʻo faʻahauraʻa i te oraraʻa o te ʻoire i niʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. Brisbane i Auteraria, i reira tō mātou fārereiraʻa i te hōʻē tiʻa nō te Hau ʻĀmui, ʻo tei hiʻo mai i te huru o te faʻanahoraʻa o te oraraʻa i ʻō nei Punaʻau ia nei, e manaʻo au nō reira paha rātou i tāpeʻa mai ai iā Punaʻau ia i roto i teie nā ʻoire 11, i roto i te ao atoʻa nei. We have many cities. We have 11 cities. E rave rahi mau ʻoire tei tāpaʻohia, ʻoaʻoa i te rahi tōʻu i te mātaʻitaʻiraʻa i te ʻoire nō Punaʻauia. Parau mau ʻoia te mea naʻinaʻi roa i tōʻu ra manaʻo, e manuia iho ā teie ʻōpuaraʻa. E rāveʻa teie nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau paturaʻa rarahi, te fifi o tā te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa e faʻaruru ra, te parau o te ʻaru tei mareva, e te parau o te ea. E mau papa anaʻe terā o tā te hau ʻāmui e manaʻo ra i te rave. Te mea hinaʻarohia, tō tātou maitaʻi, te maitaʻi o tō tātou ʻoire nō te mau mahana i muri ia tātou. E ō atu tātou i teie tāpura ʻohipa, manaʻo au e fānaʻo te tahi mau ʻoire atoʻa tō tātou i te mau rāveʻa ʻāpī o tē ravehia nei nō teie tau. Tei pāpū, ananahi e tupu te hōʻē tāuʻaparauraʻa i raro aʻe i te tāmaru o te fare ʻoire nō Punaʻauia. E piti mahana tei faʻataʻahia nō te vauvauraʻa i te mau manaʻo atoʻa. E tiʻa atoʻa mai te faʻatereraʻa fenua, e te tiʻa o te hau nui. Terā mai Moʻorea, haere roa tātou, mai Punaʻauia, haere roa tātou i te ʻoire nō Moʻorea i te tuhaʻa hoʻi ra nō Temaʻe, tē tiʻa mai nei te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti ia Moʻorea, nō te faʻaʻite i te tahi mau ʻohipa piʻo ravehia ra e te hōʻē taiete paturaʻa i niʻa i te tuhaʻa fenua fatuhia ra e te ʻona Louis Van, e au ra ē tē rave nei teie taiete i te tahi mau tāmāraʻa fenua, i te tāpupūraʻa tumu rāʻau, mā te ʻore e fānaʻo i te parau faʻatiʻa. ʻUa haʻavitiviti tō te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti e tono i te mūtoʻi e te ʻuitie nō te hiʻopoʻa i teie huru raveraʻa, ʻaita hoʻi te reira e auraro nei i te faʻatureraʻa, ʻua tītauhia te fatu fenua e faʻatae i tāna aniraʻa nō te faʻatītīʻaifaro i teie ʻohipa. I te pae noa o te ʻaru tei mareva, haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Columbia i te tuhaʻa nō New York i te fenua Marite. ʻUa rave te tahi mau piahi e tā rātou mau ʻorometua haʻapiʻi i te hōʻē māʻimiraʻa i niʻa i te natiraʻa e vai nei i rotopū i te taʻata Tahiti e te moana. Te vāhi faʻahiahia, ʻua tāvirihia te hōʻē hōhoʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau rāveʻa i niʻa i te faʻahotu-ā-tau o te fenua. Mau haʻapāpūraʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. Te tāpihaʻaraʻa o te mau ʻōfaʻi o te hōhonuraʻa o te moana a Hiva, teie te tumu parau a Jonas Pidun e tōna ʻorometua Jenny Cradon nō te tuatoru nō Columbia, rāua tei tere pinepine i te fenua, e tei uiui te manaʻo o tō tātou mau tiʻa mana. Taʻa ʻē maitaʻi te huru o te taʻata Tahiti i te pae nō te hiroʻa tumu, te ʻohipa poritita, tōtiare e te ʻimiraʻa faufaʻa. Matara maitaʻi te manaʻo. Nō reira, e mea taʻa ʻē maitaʻi te tiʻaraʻa o Pōrīnetia Farāni i mua i te tāpihaʻaraʻa o te moana. E natiraʻa tē vai ra i roto i te hiroʻa tumu e te moana, te ʻimiraʻa faufaʻa e te moana. Nō te mea tē ferurihia ra i te tāpihaʻaraʻa o te moana, e tiʻa ʻia haʻamanaʻo e pātere māʻa teie nō te nūnaʻa. ʻUa ʻāparau vau nā muri i te peretiteni, te feiā tautai, e tiʻa ʻia faʻaroʻohia tō rātou mau manaʻo. I te matahiti i maʻiri, ʻua haʻamau te ʻāpoʻoraʻa rahi a te hau i te hōʻē faʻataimeraʻa i niʻa i te parau o te tāpihaʻaraʻa i roto i te ʻōtiʻa moana o te mau motu nō te ara moana e te fenua Farāni. Nō teie ʻorometua, e tiʻa ʻia heheu pāpūhia nā mua, hou ʻa tāpihaʻa ai te mau faufaʻa e vai nei i te hōhonuraʻa o te moana. Tapitapi te manaʻo, nō te mea, tē hinaʻaro ra te mau taiete e haʻaviti i te tāpihaʻaraʻa, ʻāreʻa rā ʻaita te mau māʻimiraʻa i manuia atu ra. E tiʻa ʻia heheu maitaʻi nā mua, hou ʻa tāpihaʻa ai. E ʻere 10 i te tāpihaʻaraʻa e ravehia i niʻa i te fenua, taʻa ʻē tō rāua fifi. Nō reira, e mea faufaʻa ʻia māʻimi maitaʻi, hou ʻa haʻamau ai te tahi tāpihaʻaraʻa i te faufaʻa o te moana a Hiva. I tō rātou parau, e faʻaʻohipahia e teie hōhoʻa tāviri e te tuatoru nō Columbia, nō te tuatāpapa atu te mau māʻimiraʻa i muri, e ʻia riro mai te reira ei papa i roto i te mau ʻāparauraʻa. Taʻa ʻē maitaʻi te huru o te taʻata Tahiti i te pae nō te hiroʻa tumu, te ʻohipa poritita, tōtiare e te ʻimiraʻa faufaʻa. Matara maitaʻi te manaʻo. Nō reira, e mea taʻa ʻē maitaʻi te tiʻaraʻa o Pōrīnetia Farāni i mua i te tāpihaʻaraʻa o te moana. E natiraʻa tē vai ra i roto i te hiroʻa tumu e te moana, te ʻimiraʻa faufaʻa e te moana. Nō te mea tē ferurihia ra i te tāpihaʻaraʻa o te moana, e tiʻa ʻia haʻamanaʻo e pātere māʻa teie nō te nūnaʻa. ʻUa ʻāparau vau nā muri i te peretiteni, te feiā tautai, e tiʻa ʻia faʻaroʻohia tō rātou mau manaʻo. ʻAita te ʻohipa i oti nō teie ʻorometua, e tūraʻi atu ā te mau māʻimiraʻa i mua, nō te haʻamāramarama maitaʻi te taʻatoʻa. Terā, e niʻa atoʻa tātou i teie tumu parau e taʻa ʻē roa ai, e roto maʻa te miti homa. Tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, nō ʻō nei rā fārerei ā tātou ananahi pō i niʻa iā Tino TV. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, te aroha ia rahi homa, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.